знает именно обход налево. Да. Это дворец Хондугамы Итигэлова, на самом деле. А туда платный вход, что ли? Или... Туда платно. А, да, ничего себе. Что вот идеальные условия, чтобы там Ивалга хүрээзиниң хүртүлери дыка чараш. Во время Паар. Бо бажыңнарында башкылар хүлээп ап турар деп. Дыка хөй бажыңнар тудуп каан девискээринде. Дыка улуг девискээрде чаа дуганнар база тудуп турар. Ам чаа бис бо улуг ламаже киргеш, үнүп келдивис. Хаар деп турда, бо эштерим чугаалажып берген, ынчангаштың бисти киирипкеш, аңаа тайылбыр кылып турган. Дыка солун. Кайгамчык чер. Хааглыг турар ужурлуг үеде кире халааш, чеде бердивис. Бо ыдык черде агаарлап, кылаштап тур бис. Бо аялгазы Индияда ышкаш, Индия сагындыр. Бүдүн девискээрде дыңналып тур. Бо дээрге бир дугаар дуганы-дыр бо черниң, бо Ивалга хүрээзиниң. Мында тыва башкылар бар дээр. Ынаар кирер деп бодап турар бис. Эштерим-биле, эштерим меңээ көргүзер деп турар. Чаражын. Бо өөредилге чери дээр. Мен бээр бир дугаар кээп турар мен. Улан-Удэже база Бурятияже, оон бо хүрээниң девискээринче бир дугаар кээп турар мен. Бо Тыва күрүнениң сарыг шажын төлээ чери дээн-дир. Мында тыва башкылар чурттап турар. Ам бо дээрге Ногаан-Дар игиниң дуганы. Дыка чараш. Чоокта чаа тудуп каан деп тур. Карак шилдер шилдерин кылып турар бүдүрүлгениң өргүлү-биле туткан деп тур. Дузазы-биле. Дыка-ла кайгамчык чер-дир. Ивалга хүрээзиниң девискээри. Ам бо база бир чаа дуган. Турар чери-даа дыка ындыг-дыр. Бөгүн Дончот хуралдың үш дугаар хүнү. Мээң-биле кады база күртүнү тыптып турар, дөмей кылдыр тырттырып тур мен. Ондар-дутар тура суг. Чараш. Ногоон-Дара эге дуган. Оптика Сэсэг. Намного правее. Ещё, ещё правее. Ещё, ещё правее. Всё прямо. Да. Прямо, прямо, прямо. Правее. Руками. Ничего себе я пошла. Так уверенно. Кандыг-даа хүртүлер бар. Бо мында эрги моол дылда бижип каан хевирлиг. Чараш. Бо мени бөгүн бээр эккелген эштерим мурнумда кылаштап бар чыдар. Ам бис бо долгандыр кылаштап каанывыс ол. Кайгамчык чер-дир. Дыка өөрүп тур мен бөгүн бээр чедип келгенивиске. Мында тудуг болуп турар. Бөгүн ам чаас чаап турган. Чааска таваржыр эвес бис бе деп бодап турган бис. Аязы-даа берген, Итигел башкыга-даа, башкыже-даа кирген бис. Оон ол тыва хуурак башкыларже база кирдивис. Бо арзылаңнарның аастары ажык ийилдир. Эртип болбас дээн бе? Эртип болбас дээн-дир. Бо хүртүнү. Долгап болур дидир. Оо. Чаа.